Biraz biz kuşlarga uya salamız. Bugün de kuşlar жылы жакка ұшып келеді. Енді мына кuşlar uya салу үшін ең бірінші ағаштың бетіне құстың ұясының пішінін сызып алдық. Енді осы пішін бойынша кесеміз ағамен. Biraz sen bana şunu geçiyor usta. Bas. Bakalım. Biraz biz elini alıp kurastıramız. Yetiyse kurastırak. Sen bana koyun usta. Biraz nece tutalım. Biraz da bizim yerden kuşun yazı bitti osmet oltayı. Енді bunun sırtında biz әшекейлеп қатарша ою өрнектер салайық. Қойма biraz. Ya. Сіздерге қошқарын салайық бірінші. Маза, қошқарын салайық. Tekrar devam biraz. Mazamızı salay. Biraz. Nasıl koyun atanda? Boş kalbi yüzde. Hadi koyun sürüş çayını kuşla kapatma yaklar tekrar. Pauza olsun. Nasıl boş kalbi yüzde salay. Tamam yes. Hadi bu batımı. Ben de şimdi boş kalbi yüzde batalım diye. İkimiz sırlayız. Ben yine ortasından değil mi? Koşan bir söyledi. Oldu. Şimdi hazırsan bulayım tutun. Biraz kuşun yazısı satmayı bir konuya ekle. Oğlum hadi oyun. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тірегім. Қалдырмас аязға ызғарға, алыбым асқар тауым. Жан әке қасымда сіз барда, арайлы әр таңым.